আমি কেনেধৰণে লাগে সেইটো আমি দুজনে গৈ পেলাই আমি গোটেই ৰিকুৱেষ্ট কৰিম। Ba tekan Mondol Committee pensi kephaponlo, itum neliphan EM arpu nangkepek lapen pu aphrang ke Mondol President lo, non ta President lang, ta alangphan ta VDC Chairman kepek atum aphan si karcho amei pusi itum aphan pini dak nangphalo, lasi choro parlo Mondol lapen chenglok local committee anparta me dak Borjamna havar arat atum aphan, atum pini vang pen nelitum aphan nangkarcho, anuttin ning arong kechipi lalo. Athe kedamtang ningkan pho Borjamna havar pen EM kavede kesung keboi do pu alamthe anuttin ta ningjelo. Lasi non batai abang ke EM nangpiponlo, itum aphrang pen kachingvai ateng ke kalidet pusitame ta ning arong lo, Mondol atum pen dampo, chuniri dampo. Lason thaksi PWD a-EM lo, CEM aphan abang ke tovar atum hongkep bak tovar priority basis pen nangpi nangji pu alamthe abang nelitum chingki damthupo. Ba lason thaksi akaprek a-department tame, medical department badet ahin along kopine do pute nelitum damsi chuniri dampo, a-list pi dampo. Lahai ke non kevangjilang annual action plan along dengponsi Borjamna arat aphan